Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws yom. Hnub no kuv yuav los qhia ib vib thi hau qe na, ib lub tswv yim hau qe na, es kom hais tias cov qe no nej hau tau ces nej tev nws los zoo zoo txhob khub li na. Vib thi no mas nej hau mas tsis khub qe li na. Dua li mas nej hau, nej hau qe no mas yeej muaj cov los zoo thiab, tab sis yeej muaj cov tias khub khub lub cov daim plaub qe na. Thaum nej tev ces nws pheej tev tsis zoo na. Puas yog? Ces nej tev tau ces nws khub tas na. Tab sis vib thi no mas nws zoo li no. Cov no ces kuv mam li qhia nej hau tias yog ua cas nws thiaj li los zoo na. Peb mus rau qhov cub ua ntej tso. Ntswj xwb tsis tau taws li no lub qhov cub no. Ntswj, ces qhov twb ciaj tab sis coj nej tsis pom. Tso lauj kaub rau ces nrog dej xwb, dej nej cia cug dej tej los. Tab sis mas qhov vib thi yuav ua ntawd yog dab tsi? Ces nej mam li, qe mas kuv, peb mas peb pheej nyiam hau noj ua si na, hau kaum tawm lub nyob ntawm yus cov neeg coob neeg tsawg. Neeg coob kuj hau ntau, neeg tsawg kuj hau tsawg. Yus xav noj li cas ces hau li ntawd xwb, yus tab laj los ces koj los hau, hau noj xwb, noj ua si xwb. Tej zaum peb hau kaum tawm lub, tej no ces noj ua si xwb, tab sis hau, hau tau ces nqeg nqa lub no rau ub rau no, noj ua si xwb. Tab sis mas yog koj yuav hau ua noj ua haus tej no ntau ces tej thaum ces cov qe lawv tsis los ces koj kuj tev tsis laib cov qe ntawd siv thiab ces yog koj tsis paub vib thi. Muaj ntau ntau, muaj ib qho mas yog koj hau cov qe no ces ib txhia los ib txhia tsis los. Tab sis yog hau li no no mas los txhua hnub li na, tev yeej los dawb paug na, hau siav kiag ces tev los dawb paug na, tsis khub txhob luaj cas na. Kawg li. Tso no ntxuav xwb. Ntxuav tau ces tso hauv lauj kaub, yooj yooj yim xwb. Ntxiv los kuj tau, qe hau noj tsis txhaj ntxuav los kuj tau, tab sis nyiam ntxim nyiam kuv ntxuav lawm muab yoog ntsis, ces tso lauj kaub. Tej no kuv hau li 10 lub xwb, 10 los 12 13 lub tsis hau ntau, noj si. Me nyuam yaus leej puav hab ces los hau tsis lawv xav noj. Ces nej tsum tau kawm rau, yog nej yuav cov neeg yuav ua noj ua haus, yuav ib yam yuav muaj ua tab laj los ua tsi tej no na. Vib thi no mas yooj yim heev li. Tej muab peb lub no ntxiv rau, cov qe muaj ntsis me me. Cov qe no yog qe npawb M, 10 lub ib daim no, ces yog npawb L nyob cov lub. Npawb M, koj yuav tab laj los koj tau saib thiab koj xav noj qe loj qe me, tej thaum ces muaj cov loj tas. Ces qhov tias ua kom cov qe no txhob khub na, ces ua video, yog vib thi dab tsi, rau ntsev xwb. Nej hau ces rau ntsev kom ntau los tau, nyob nej muaj ntsev, rau kom nws daw kiag tau. Nej hau ces cov muaj cov ntsev no ces yeej ua rau cov qe no yeej tsis khub li na. Nej tsis ntseeg los nej sim lawm. Rau ntsev rau, ces hau npau ces tsaws tev tau yeej tsis khub li na. Yooj yim mus no na. Rau ntsev tiag. Yog ntsev, ntsev xwb na. Li no xwb tiag, ces tos npau ces ib ntsis ces tev noj ntag. Yooj yim. Ib pliag mam li sau nej saib tias thaum nim no siav tsis khub li 10 tawm lub no los nej tev mas los dawb paug na. Vib thi no ces yog nej nej kawm yuav mus ua, thaum nej hau qe ces nej yuav tsum nco qab ntsoov tau ntses na, txhob hnov qab li. Nco qab ntsoov rau ntau me ntsis los tau, rau kom cov kua no daw kiag los yeej tau, ntses ntau li ntau ntses. Ces cov qe no mas yeej tsis khub lub plhaub li no, nej tev tau ces los dawb paug li na. Yog muaj ib vib thi lwm thib kuv tseem qhia nej txog ib yam thiab. Tab sis yam no mas tsis tau qhia, tab sis kuv tseem qhia yam no mas txhua txhua tus neeg los yeej yuav tsum tau siv thiab. Yog tias nej yeej, kuv yeej ntseeg tau tias lwm haiv neeg tej tsis tshua siv, tab sis nyob yam li nyob Thaib teb, Nplog teb los, Nyab Laj teb los, Hmoob ces yeej yuav tsum siv vib thi no. Tab sis lwm thib tso, li no peb hau qe me ntsis tso mam li qhia nej rau ib zaug ntxiv thaum hau tas cov qe no tev noj. Ok, tsam no ces peb hau qe siav na. Qe siav na, ces tsaws, tsaws ces ua cas tsis kua ces tso dej txias los. Tso dej txias mas tso kom cov niag qe no txhob kub kub xwb. Ces mas tus no mas tus sab no dej kub sab dej txias, kuv tso cov txias rau no. Txias no, noj xwb las noj na. Nej twg noj qe los nqa. Nqa cov no tau yom. Tso no mas nqa na. Peb lub. Hais yees. Ces npaj no peb tev qe mas no. Cov no sab sab. No nej leej suab tag li. Cov qe me me. Tsis tau tev tuav. Tev los dawb paug no na, yeej tsis khub qho na. Thaum mas cov niag qe no mas yog qe tab laj xwb, yog qe tab laj no mas nej hau mas yeej khub khub os. Qe tab laj no hau ces yeej khub khub lub plhaub tas zog. Ces yog tias koj muab ua li no no ces nws ho tev tau noj yooj yim me ntsis. No thiaj qhia nej seb nej puas xyaum, tej thaum nej hau qe los nej xyaum no thiaj li yooj yim rau nej tev noj me ntsis tej no los ua hau tej thiaj li no xwb ces me nyuam yaus twb los khawb ko. Ces cov qe no no xwb. Ces noj mij thiab tso hauv cov mij no ces noj. Ces li no xwb, sib ntsib dua ua tsaug. Ua nej nyiam los pab kawm coj mus siv thiab yooj yim rau nej sawv daws.